More. Yo! Ndangu wangi nkabayo. Amubona ndangu wangi nkayemwe. Ibicuba ni kiyago c'inkana mwungere. Kuri ndare ya mbere jewe narashengeye iye gusaba umugeni batako baramunyima. Mu ntumbero yo guteza imbere kurata no kumenyekanisha ivyiza vy'u Burundi, ikimenyesha makuru Akezanet caragendeye ikigo ndangakaranga kizwi cane kw'izina ryo kwa Miganda kiri ku mutumba Karambi, zone Rutyazo, komine Mwaro mu ntara ya Gitega. Intumbero nyamukuru y'ugo rugendo kukaba kwari kugira ngo ico kinyamakuru cibutsa abarundi muri rusangi, congere cereka abana barutse vuba ibijanye n'ubuzima bw'umurundi mworozi waho hambere, imico n'akaranga n'imigenzo y'inka. Muri urwo rugendo ntitwari twenyene, twajanye n'inzobere mu tugenegene tw'imico n'akaranga aribo Mutama Yozefu Torobeka asanzwe azwi nk'inzobere mu gucuraranga inanga, eka na Emile Kwizera batazira Kinyange azwi cane mu kuvuga amazina, kuvuza umwironge eka n'ibicuba. Aho mubona mfise ivyanje bikanzimbaye imwe, jewe mfise ivyanje bikangorebayo, nahamagaye bitamo bizima bingwa mu kanwa nti ntaco n'ivyanje bisa kandi n'ivyiza bisa. Nzinduka kuvutira bitamo nyerera mu nemba ya Mugamba, ngeze mu nzu ngarutse nsanga umugore avyaye uzokwitwa muganga, mwumve baco bo mwaho mubona ivyanje birangoye. Nariko ndigendagendera ahandi ko ndijandajandira ntegwa n'inkoni nkwinkora mu jisho ngo ngire ndivyiringira ncanyerera mu nemba ya Murwa, mwumve bayo mwumve yemwe ivyanje birangoye. More. Yo. Ntitwokwibagira kandi umupfasoni Perpetuwe Miganda yashinze yongera arabungabunga ico kigo kugira ngo kize kibera ishuri urwaruka rw'u Burundi rw'ubu n'urwa kazoza. Ikigo ndangakaranga co kwa Miganda gisharijwe n'ibikoresho vyinshi bitwibutsa umuco n'akaranga ku Burundi. Twarahabonye kandi ndetse n'ubwoko bwinshi bw'ibiti bavuga ko vyafasha mu kuvura ingwara, kumota neza, ibindi bikavugwa ko vyakoreshwa mu gutongera, aho abantu babivugiye ko amajambo bashobora kuronka ubutunzi, igitinyiro, igikundiro ndetse no kurinda abasuma rimwe rimwe. Inka baziragirira ku mitumba no mu bubande ahari ubwatsi buremvye. Ingwa hano ukwezi kwa Ngoma we, mbega mbabaza muyonga we, hano ruvogera bishanga wanje we, gitareka izisunze amarembi wa Rusagamvye amaramvya. Mu mashoka umwungere aca azishorera ku mwonga. Nk'isaha 11 z'umugoroba umwungere aca yitegurira gucura. Hano twigendagendere, hano twijandajandire, twizindukire kare cane mu migini z'imiringimbi kazimuruka abagabo. Zirarengeje ndengutse, ngiyi kirara kiraza umutima ku mutavu ndayumva nkaramba, nayiravumera ivumeza umuryango nkivuga uwayingabiye. Iregira taha yuzuye umuhora, wishika ikavumera ivumeza umuryango nkivuga uwayimpaye. Tambuka twigire bitamo bitamiza amazi nkoro n'umukondo bishiba bishika ibikingi bikishika ndakumva nkaramba. Yewe jambo riyagirwe ndanga, ni muri kwa kwezi kwa Nzobigirante hamwe umworo n'umworozi banganya kurira batanganya amagorwa bakanganya kwembemba. Tambuka twigire tabaritavye imigongo ntavyubu vyimbe nk'ingumba rwakanakana rw'amakombe nkaziriwe kwicura miyaga, bishaza bishibuza icarire cakunze cakirizo kiri ku ruhimbi. Yaragaje abansi b'inka biriwe baravuganira mu rufuri,
abansi b'inka biriwe barabonanira mu kigunda abakunzi bazo tubonanira ku nama ntimurabesheje mu gatondo zizohunda ishamba twambare twigire twizindukira umutwenzi wa mbere hambe we yoje imbere y'inka mwandangamwe imbere y'inka mwungere waburanzwe nkaburagira cutsa wimemariza umwakuru wakujanye ndabira uwundi uratangaye hemwe beza b'inka iyo inka zitashe barazicanira umuriro zikabanza zikigina mu rugo hano bishiba bishika ibikingi bikishika ndakumva nkaramba nayo iravumera ivumeza umuryango nk'ivuga uwayimpaye iragira ataha yuzuye umuhora gushika ikavumera ivumeza umuryango nk'ivuga uwayingabiye tambuka twigire bitamiza amazi nkoro n'umukondo taba ritavye imigongo ntavyo ubuhuvimbe nk'ingumba iryama n'agatima keza ikavyukana ingoma ingana ingoro mu ntangaro inzobere mu mazina y'inka gaca zagatangura kuzivuga amazina ikayivuga n'uwamugabiye natanze mwiriwe ruvuto gumurandaranda bavutura umutima ukaranduka ngira ngo duka amasiga narare nk'intamba nteba gutabara nkabanguka mu gufora agacumu kanje nakeretse umusuzi kigira umusore ngira ndakaneganegane kwa miganda nivuga wazigavye zigandagaje ku nama kwa data na data buja sinavuga rimwe ntiyazigavye rimwe yarangabiye arampetera rampa nkari amakabi turuki kwakwanya itahi kabirije n'ibigabimba kamisaya nayigabanye ndo kamitima zitashe iyo nka ntita umuhari wa ntundi igice caraye ku nkanda y'uruzi ni mugamba mugunga igunga izindi ku bwato n'ibishiyo bisuka zimwe ku mfizi iranengereza igisaba ikanezereza abakirizi umunsi nagenda kuyigaba nabo twagendanye batazi iyo ndoye bagira ngo nagiye gukura gahama ndabatangaza nserukana umuhama w'impogazi nayishoreye rishinze umurango ndayishikana ari kireba reba ngo mpitire mu gatire umugore wanje ahitira kuyiraba ngo byuke mpora ariko aramemwa nimbe mugore wanje kunezerewe washimye atego cyane mugenzi nashimye ninonaga mwiza w'inzobe ko washimye nkabanzi ko umugore w'umuhinga ari we muhinga weho ko washimye nkuyisende ati yo nkanda yisi ngeregere yangira bugingo ni gitare cakamenge caswe guguteranya nawo mwagendanye kinyange wanje nawe mukaje urabitoye nka nta utoyita n'umwana yoyita yitwa bigeni imvura bitayivuba nk'iryamirambije kavyuka ibombutse iyo nije nayigabane ejo rutuma ku mitari bagatuma ku mitimburo kinyange kinyagirwa ntigitote cakirwa ntigituragare mutukura w'abahungu ntatukanira ubwaraye nka nyabworo bwa bikombe ndavuga ntamuzindwa umuganwa ku nama yayinkubita inkoni mwitaba ry'umugongo umunsi nzinduka kumuganyira nkamusanga ku nama ariko araje inama nawe yari yaramaze kugabira iziwe zigakubitira rimwe umuvumero natwe abasavye tugakubitira rimwe ibifukamiro ntibiganza bigaba inyambo ati sabwe ntiganza usabwe se biganza bigaba inyambo kubita amashiku yando ngiro ko wagize abandi atushimba nganza gasabwa n'inka yanje musabwa yarayihweje inyana kandi ifise yindi munda ndakugabira n'ivyaje kerugumye wigenza nk'umusavye ndakugomwe ndaguheterese inganye singo we namuka mu bakami nka bakaravye arayinkubitira inkoni mwitaba ry'umugongo ndayishorera n'ishongora ngo ushiki wanje shikuri shingura shimire wayimpaye mpamagara umwana mu ntangaro ntikibondo ati rugomero rugonda amahonda ku muhori wa ndiyumviye ntinzane n'injishi ndayihaze nayihawe n'uwunkunda ndayemerekera barira byari kibamba kandi yamuka mu nyambo nca ndayita ingeregere yangira bugingo yariruka ntibatera umuhinga wo kuyitera yitega imfizi mu mataha nk'aya mango nisonga yiwacu isonge kirya iburyo igateza iry'ibubamfu myambi biswaswa ntigiranya ringa zikuranya rengwe ku kavumba kwa yinasenge ariyo rutamuri intega ruca mubirezi inkumi ya biganira umuhari wabihaye nibihonzi bihondera umuhura mu muhora imbavu ntizihomberane zaratahanye ingoga zivyukana ingoma yuzuza igikuyano ndazibanza inkuye ndazigwatiriza ubukombe mukurisha ndazereka zihera ku muvumba zirisha umwagambo zishoka uko nshaka je maboko y'ingira kimazi nari najanye n'ubuhungu busiba kuragira ntibusibe gusigana ndabusaka ndabusakuranya nanje aho hambere nari umwambarangwe narayihara nkayihanyura byaje imbizi nkayambara inkindi sinari bwajunja n'umutari mwitaba intambara igeze muri muntu rinde nari naratanze abaganya kugarukira abaganwa je bita didi mihari hasi mihame hwanije mihana haruguru y'urugo kwandiyumviye izambambuye nazibanje imbere izanga yijunja ndazirasa muntu tuyibere nca niyita bitigira imvamurwa imvamuraro zirukira kwihamba washengeye tugica imihigo yashengurutse ndazisasiye ati mbega rwisasira amavubi kubaga wifasha reka sigaho simbaga nifasha ahubwo umurango wabaye umurengera je w'intambara yatanguye izuba rikimena ijuru sinari bwayigeze mu mashoka je rutaga y'intabaza intambara igeze muri muntu rinde naciye mvaho ngabanye muganda w'umurengerano ho ruhumbiro wabanguriye bitera inkamatutsi narazindutse mara urubanza ntasitara urugamba ndamara umwago umwampima gakayabago n'intambara bune habwanse ritanihiza mu nkagomanye midogeza nsigicubwa cino vori cumwa simbo mu kuba vyagira umunyika aho niyo havuye izina muzumva nabandi bikugura amavuguvugo mava rugamba
muramvuga narekuye nkaturera mu mitana nkarekurira mu mitangara batinya bakarindira ngatahana ngorore yakeme inka yiteka biryamana inkoni bikavyuka n'inkuyo inka narengukanye mu muhoro igahura n'ikigabo kirekire kiterekwa nk'ibituriko turayaga uyu munsi ikagikubita umutari wehembe mu mutwe nyina ngo mutere ntiyandimira umwana ngo murase ntiyansigariza se ngo mutere ntiyatera mu mugore ngo mutere ntiyarakirara hana rakarari yo bwijageze ngo numva rekuwe nabiwe ntinyana yishwe n'amata nta wundi muti ntandayirekira murasamarira amenyo ku mabuye amara imbuga yavura umwana na nyina basubizanya ku mwikoma arabyuka arandangamiza ngo nyongera sesha ntishimira ivyo mugenzi mugango mbona ariko arabandanya ntiritubipfa ndahindukiza umuhunda wanje ndawumuha mu mabinga mbona nyeretse amabwena nkagira no gutwenga n'ahakayagwa kayazwa aca barira abahungu bibatereka nimuzana gafu mushire mu gikemanye tuje gucumbira kwibarabara gateka ko katujanye ndiko ndabivuga nishongora mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kizaho urugamba mpejeje kugwana rugera kimbaza uruzi ndabutse rugera numuremure nkawe gwari kumugera mundu mugufi nkanje rukamujana mugabo jeho ndaruciyemo umuhoro ngo gucitse umuhora ndaruja buse nishongora abansi bampara hara batari bumpambe se ntamba cankubitira agasera gasegu y'imfizi nka zari ziranzwe iyo zari zaraciye amararo umuganwa witeka nakunda ramba mbabazi ndayirengukana imirambi itana abansi barahanuka nkahariya bagashika nkahariya bayiharahara batari buyihambe rubangisha mu miremesha ntabangurusha ubija cankubitira bitebera mu nkwi inkoni ivuga mu ntanga ariko ryari risigaye aragatangaza amajambo ari nyawa mama mu gahanga reka mbanze nsubire ndehe uko nahora ndeha ntemugire ngo niko niyunguza ibirato ndamwivuga zigeze mu mataha ca mpabitamizamiza amazi inkoro n'umukondo ndamwivuga ageze mu mashoka yabuke yaca mpabisha zishubuza icari ricakundi cakirizo kiri ku ruhimbi ntabagusavye ngo asonze ntabaguhevye ngo arambe Nzogusaba nitonzo ngo bire mu gitondo barambariye kuwa kuganyezi gituruka zigera gutaha wari murengereje je nta muganwa tangabiye nta mararo ntaraye nararaye inyuma ya gihinga atari gihinga munsi ku muganwa ndamvye atari nyamurambya kunzira angabiri nkabirimba nirimba mu bagenzi neje bukana kagenda igenda igororo izosi ndayishinga na gahondo ndayika mu muhondo ndaho bibondo je ntogize uruyange yo nka ntiyikwega mu gutaha yarashika ibikingi bikishika yaranene ntabika ryama intangaro yarategura muri munyonyi kavyara muri kigarama yaryama kikadengera ngo uvyuke gigahongoroka ndayishoye mwibenga rya kaniga yanywera mwibenga igakukiriza ku nkombe ikavyagira mu kiyayi kahayagira n'ubukombe mu mezi 9 tukabona icera mu cakunze bayigaye imbaga nkayishima ingoma nkayigirera ku bwato nkayishima umureto bikare bikamishwa biri no harura noruha reka ngarukirize ngaho naho atariho bigarukira nayi inka nayi mukunzi sono yavugira kuyamana nta butengira nzogaruka teze ndahateba mwene mutamba ndishuriye wa mutamba nico bamutira ntabatiza ati nzobatiza ishoka n'umuhoro mu binyaruka ndumwampi mu bikarishe ndurwembe narasi casa ya nayishasa meke gatishishitira nyina mwiriwe mwampaye inkama ibicuba nikiyago cinkana umwungere kandi nazone ibicuba ntibabivuga zitarahaga babivuga ziriko zirakwaza zishikura ubwanyu bazegera ku muvumba imbere yuko bazere kumuhora umwungere inka aho yahereye kuva mu gitondo iyo hageze kwitaha nihisubira no kuvuga barazere kumuhora zigahera ku muvumba zikamanuka mu itaba zigashika ku mucamo zigashoka ku mutaga zikavyagira mu kiyaya zigeze kuvyaguruka zigahera hahandi ku mucamo zikadugana mu itaba hageze mu makwaza umwungere agaca avuga ibicuba ivyo bicuba rero babivuga bahibongoza inyuma y'amazina y'inka haca hinjira inanga umucuraranzi yaririmba yongorera inka zikaryoherwa zigatangura gukina
inka zirakunda inanga kandi urabona irya nanga nayo ni yereke inka uri kurashimagiza nyanka nyina zaje zitashe no kuzigina ntayashaye ntayatakaye ntayatembye umwungere nawe abari ngaho ariko aracanira aryohewe ko ziciwe amahoro ucuzibyinira rero ucuvuga uti inka ni nziza inka ni ingirakamaro inka zisaba umugeni inka zikamuzana inka zirera abana bakadoha inka zitabira itongo rikamera inka zisaba umugeni zikamusasira zikamwambika zikamwarika hanyuma rero uri kurazishimagiza n'inyina zimaze n'icyo zimaze urumva zitabira itongo hanyuma ukavuga uti muntu wabonye inka ni ingirakamaro kaziko duteramiye inkono umuvyeyi ariko araterera amata Mutama Torobeka yabandanije kuvuza inanga yo guhoza umwana yaratuvugirije inanga dusanzwe tuzi ku izina rya Rufuku yongera kandi aducira umugani uzwi cyane ku izina rya Ngorore y'Abahinda. Rufuku rwangana jewe naragowe aho njiye baravuma kuri ndare ya mbere jewe narashengeye iye gusaba umugeni batako baramunyima urumva ngendera nashitse ndakandiza nkandira mbega garufuku mbega ugenzwa ni nje gusaba umugeni abaganwa baratwenga abatware baratwenga abatoni baramvuma jewe naragowe inyabu nankandira ko none garufuku ko none uzokwiki jewe nzi gutema kandi nzi kurima bampereza umuhoro ndawufise bampereza isuka ndayifise itera mu kibira ndatema ndararika ariko icananiye nananiwe n'igihahe ikindi cananiye nananiwe n'umukoni narakubise ndarimura utwinyo turabora twose uko ari tune abuguru ni tubiri
no hepfo ni tubiri urumva ngendera jewe naragowe heza mpita n'isuka era kunama situra no magura shikana ku bunyovu abungere ngo babibone bararahira bararengwa urumva ngendera ico gihensha ndimuka nimukira mu kirimiro gerera mu bunyovu babungere ngo babibone bararahira bararengwa heza ndunguruza negereza mu mihana ine rugo ngo bibone akagori ngakwega imyumbati nkimbura ibitoki ngasitura ibijumbu nkimbura ibiharage ngakwega ine rugo ngo bibone ayihereza akaganza umwana azana inkoni ine rugo azana isuka umwana azana inkoni mungira mu kuzimu uza n'ubu niyo nkiba uza n'ubu niyo nkiba ewe naragowe ewe naragowe ewe naragowe igifuruguto cy'inanga yitwa Ngorore y'Abahinda umuhungu yagiye kuromutsa mushikiwe asanga bamugiriye inama kuko bari baragiraniye ikibi hama baramwica reka rero yo kubisha amajambo mu vyiyumvire Kendori oye Ngorore y'Abahinda uja kwihora genda yihore Ngorore y'Abahinda kireze chinimba Ngorore ewarubanje mabukwe kireze chinimba Ngorore chinimba zuba ry'umutaga ryagandirirenge Ngorore y'Abahinda Ngorore y'Abahinda nawe nyine yagiye kuramutsa musaza we yitwa Kirezi cy'intimba baramwica bamwishe nyamugore nawe ishavura ramwica acafaturira inzu barimo inzu y'ikirundi nk'iyi inyibona izikizungu ntizari bwabeho abaturira mu nzu sinzi icyo yari yabahaye bagoswe bahirayo bose hanyuma inabukwe n'abatewe mwananje Ngorore y'Abahinda acarigira agiye rero nabaje inyuma yiwe agenda agira ati genda bihoye Ngorore y'Abahinda ujya kwihora agenda yihoreye nagiye kubikeka narakubona ukarira ijisho rimwe irindi ryihoreye nakubaza ngo ni iki ngo ni ntama yihasa ngo ni ntama yiwacu urumva none rabaye unkoreye genda urihoye hanyuma nyamukazana nawe akabwira ati niwe warumbanje mabukwe nagiye kubikeka kujya kwihora ufata musazanje bafata musazanje Kirezi cy'intimba zuba ry'umutaga ryakantirirenge murakubisa araryama agasaka yikinze aho mwamuryamitse nzokamana ndagasenya twatuzi yajabuka nzotumana ndatuvoma ati ni warumbanje ndende y'Abahinda inabukwe yitwa ndende nawe kitwa Ngorore y'Abahinda ni warumbanje ndende y'Abahinda ni warumbanje mwe mwafashe musaza aje mukora ayo mushaka none ndeka ngende dihoye nuko iyo nanga nikivuga umunsi wimirije guhera Ngorore y'Abahinda Ngorore y'Abahinda musaza aje Ngorore twarasangiriye hamwe umubindi w'impeke twongera turatamba turatarika akabyari bibereye ijisho hambere urwarwa ruhiye hambere ntawarugura amahera oya birya byo gusorora hambere mugura rimwe rimwe hambere siko byamye hambere oya birya kaje karamana oya hana kaje karamana hambere kazanywe na Rugereka hambere nkunda hambere nkumbuye hambere iwacu ruhiye hambere sogokuru
sogokuru yarantuma hambere akantuma mu muryango akantuma mu bagenzi akantuma mu babanyi hambere nk'inshuti yo kwirembo hambere n'inshuti yo kwibere hambere bose bakaza hambere bagasanga zirasesa hambere akabasanga niz'umuseso hambere basoma basubira hambere basoma baganira hambere atawuvuna umukenke bagasoma nk'abamukunda hambere bagasoma Nyagasamma duhiburireko Nyagasamma duhiburireko twaje gusambana twaje gusina Nyagasamma duhiburireko Nyagasamma duhiburireko Nyagasamma duhiburireko Mirati wacu duhiburireko Nyagasamma duhiburireko Nyagasamma duhiburireko Mwero mugombe twinywera umuyobora Nyagasamma duhiburireko. Bukeye bwaho twaraganiriye n'umupfasoni Perpetua Miganda asanzwe aramutswe ico kigo ndangakaranga aratwiganira icamutumye ashiraho ico kigo ndangakaranga. Iki kibanza turimwo citwa kibanza ndangakaranga cyo mu Karambi twita kwa Miganda. Ico kibanza rero ni cyo kuri uno musozi wa Rutyazo komine ya Mwaro mu ntara nshasha ya Gitega. Iki kibanza rero twacise ndangakaranga dufatiye ku gitabo nigeze kwandika citwa Trésor du Burundi ancestral mu Gifaransa. Ico gitabo rero maze kugisohora niho nabona yuko kwandika vyonyene kugira ngo umuntu avuge ubutunzi kama buhambaye cyane novuga bwinyegeje mu vya kera maze kuvyandika nkabisohora niho nabona yuko nkagwaruka abantu bakiri bato n'abandi baba kure mu bihugu vya kure nabonye nti bwa bundi atari ikintu biboneye hariho bimwe bimwe batazoshobora kumenya naho bo bisoma bitoshobora kubashika kunyota. Niho rero naca niyumvira kugira kino kibanza kugira ngo nerekane bimwe bimwe kuko si vyose vyashoboka mu vyo nari nanditse. Iyi mpuzu novuga ko iri mu mugambi jewe nyene nihaye wo gusubira kurondera ico nokwita ibintu vyose bijanye n'ukuntu abarundi bashariza ivyabo, ibicapo bashira nko ku biseke, ku nkoko, ku nkono ndetse no ku inkinzo zozo murazi ko ngira nta nizikibaho. Ibi vyose mubona aha hose twicaye uri kuraraba nivyerekana uburyo abarundi bari bazi ubuhinga burimwo ni ubwiza. Ntibagira ibintu ngo ni kubera ngo akamaro gusa, urumva ico kintu cari ciza kandi kikongera kikagira akamaro. Uno munsi usanga kenshi tubona uruhande rw'akamaro mugabo ntitwiyumvire ukuntu hariho rwa ruhande rwiza. Dufate raba nk'ukuntu bagira izi nzu imitende ukuntu ibijishe neza bigasa neza canke ukuntu baba barajishe izi nsika ibi birago nuko gerageza kuvyerekana cyane cyane nkavyereka ugwaruka bakabona yuko n'abarundi ari abantu bafise ubumenyi bayitanga mu Gifaransa ngo artisanat créateur, donc ibintu créateur kandi vyiza
bashobora kwisunga mu gihe bariko barakora ibintu bishasha, zaba nk'izo mpuzu, zaba n'ibindi byinshi byo bicapo, eka byo mu bwoko bwose. Iki kigo ndangakaranga co kwa Miganda kirafise kandi ibibanza bibiri vy'uburaro ari vyo yise Kemo na Kami. Ivyo bibanza bisharijwe n'ibikoresho bitwibutsa akaranga ku Burundi. Ariko kandi hariho n'ubuhinga bwa none nka internet Starlink. Iyo uraye muri ico kigo ndangakaranga co kwa Miganda, uraronka uburenganzira bwo gufungura eka no gutembera ico kigo, wongera wigishwa ku bijanye n'imico n'akaranga vy'u Burundi. Ibikurukuru bisubiza iwabo amakuru meza atahe iwacu bisubiza ku bino ngo aho intamba mu rwe ntatanga ndagitangane k'inkohozo ndero ko nyankora ku mukoma masasa sabizira imishunzira kawe. Ibyama nk'ukombe we bikavyuka byerekeza imyuga umuntu abishaganye nk'umwagazi w'intama zo kujana bakigande bakigarika iyo umungere w'inka yonesha ntanero iyindi timirwa umuvumba ndivumbisha umuvumero mirira kiri bishiyo isuki zimwe kumvizi nengereza igisabo ikanezereza abakirizi.